Nyama, ni ka diri bindirigu ŋɔ. Chɛ ka a yi kpɛrina maa di ŋmaai bindirigu maa pɔi ka a naan yi di bindirigu maa. To ka o ŋmaai bindirigu maa pɔi ka a naan yi di bindirigu maa. A mi ni man gari a ti a kuuta yɔ. A kpee n-nyɛ ba shikuru maa, a bi mi nyini ba maa. N ŋmaagi ka mini ba zaa ʒiya diri. Inspector Latif, Inspector Latif ma. A ni kuli niŋ shɛm maa, bɔ ka di yɛn pahi? A ni chaŋ ti da bindirigu maa m-paɣili kuɣa maa gbini n-niŋ binshɛŋa kam zaa zaŋdi din ni maa ni m-baŋsi li. Ka n dola na ni n ti nya a yɛn zaŋ bindirigu maa n-niŋ binshɛɣu, ka ti nyɛla a zaŋmi na ni a ti zaŋ ku a kpee. A zaŋ na ti ku a kpee, zom Naawuni zuɣu a niŋ a ni shɛm maa di viɛla. Di viɛla. Zom Naawuni ka n yurilim nyɛli. Naawuni zuɣu fukumsi nti chɛ ka n niŋdi bɛ ni niŋ ŋɔ maa. Zom Naawuni n suɣilo sahara. Zom Naawuni, Naawuni so ŋun nam a mini a zaa. Ti ni yɛn sabiti exams maa Naawuni zuɣu ka n ka laɣiri din yɛn yo exam fees ka chaŋ ti mali ma lihi shaawara ka o yɛn ma ni shee n gba zaa tum tuun shɛli o ni ni taɣi ni n tooi pɔi ka o naan ti ma laɣiri ka n yo fees maa ka daa wuhi ma ni ni niŋ bini ŋɔ maa Naawuni zuɣu ka n yurilim nyɛli maliya tuma m-bala maa. Kuui! Hey! Sarama kpiya! Koi! Ka daa man ku kpim maa. Koi! Ka nyɛvuli, m po ka nyɛvuli, ka nyɛvuli ni be Naawuni so nuu ni ŋɔ Naawuni zuɣu a dini maa ni di kani, o Duuma la Naawuni di kani. Paɣiya. Isma! Ami ti laamba ŋɔ maa bi diri wahala pam ni bi ti ku vitina ti paagi ŋɔ ka n ŋɔ bini ti yɛn chɛ ka o bi ka chɛ di ku chɛ ti 2 weeks ni ti n sabi a ni ka n ŋɔ bini ti yɛn chɛ ka o bi niŋ di zuɣu ka Dagbaŋ kpamba ŋahiri bi ŋaha ni ninsal kam ŋun daa nia din viɛla dini m-maandi o yɛla. Di zuɣu chɛ o Naawuni zuɣu Masta. Paɣisaribila yuli. Saada. Ni nyari ninsalinima n na bi nya a kpee. A ni gbubi hal shɛli maa, gbubi li. Di ni sɔŋ a dahin shɛli. Amaa zuɣu n-chɛ o. Nyini! Be careful. Di chɛ ka kaman ku chani maa. N gba na bi chaŋ ŋuna amaa n wum lahabali ni di fine. La, oh, di ŋmaa congrats. Kɔŋ, man na ku yiri o ni chani. N mi di bɔri a ni, alaafee ka n kani. Zaŋ kpa n zo Saara polo ka maa mi ni n tum Saara taali pam. So ka n di kana ni n ti paagi ka a di kpe yɛtɔɣa maa ni ti ma ka che m bi mi ni a yɛn yɛli Saara yɛltɔɣa shɛli n tum o taali pam. Ni n chaŋ ti tim sandaani niŋ Sahara, a ni daa ku tu n-chaɣi n-chaŋ ti di vi shɛli ŋɔ maa, ni n lan lab ti di vi. N ti a lahi mi vi shɛli ni dibu o. A daa bi mi vi shɛli ni chaŋ shikuru maa, eh, shikuru maa ni bɛ ni dihi ma vi shɛli bee ka lala, ka a dii lan kana laa kɔɣisi kɔɣisi ni n chaŋ ti tim sandaani maa, dama mani mi yɛltɔɣa. A ni daa ku puhi ma tuun shɛli Naawuni zuɣu ka n tum li, a ni daa ku chaɣi niŋ tim maa niŋ bindirigu maa domin exam fees zuɣu, ka n chaŋ nti niŋ eh, bini maa, n puna shɛhira n-nyɛ vi shɛli bɛ ni dihi ma, ka n zaŋ li chaŋ nti niŋ ka bɛ gbaai ma. Ka laa bini gbaai ma maa, bia maa n yi di ku o, a naan tooi lan nɔna laa cham-cham ni n chaŋ tim sandaani maa, a naan tooi lan niŋ laa. Bia maa Naawuni zuɣu o ni mali hankali zuɣu bia maa Naawuni chɛl o m puni o mali hankali pam o ni ka hankali Naawuni zuɣu ŋun di be prison ka wula ka ti bi zɔri tab niŋ bɔɣu shɛm maa ka a di lan kana ni n chaŋ timdi dama mani mi yɛltɔɣa jɛrigu ka a boli ma shɛm maa bee ka lala to yom out ka a yi yaa yi ma yaa yi ma n yɛrimi yaa yi ma kpe laa ka yɛri maa yi ma A chɛ ka n kali n daam, n yi, n ta. Kona n-ko n-nyami chɛrita ka binshɛɣu kpahi a yiɣi kpe ŋɔ. Yom ka a ŋmaligi. Yaa ŋmaligi ma! Ŋmaligi ma! O ti n-kona ni ko piɛɣu, piɛɣu, piɛɣu o nya chɛrita nimaani. Sahara. Amaa ŋuna mi ni tum a taali pam, o maa mi zaa m baaba n-koosili. Ka chɛ m baaba n-yiɣisi zani ni m mini a ku o nimbila ku lan pala m mina. Dina n-yɔhim ma hali ka ti tum tuun shɛli ni tum ŋɔ maa. Zara m mi ni tum a taali pam. N ni chɛla n taali pam, amaa man ku mi ni n tum a taali. So man lan ka n yɛn kpe yɛtɔɣa maa ni shɛm ni di mi ninvuɣ so ŋun yɛn gari tooni ti tibisa n-daa yi ti ma maa. Ŋun gba n-yi kana ni nti yɛli ka o kari doli ma ni o bu ma maa, n tumila Naawuni. M mi ni n tum Saara taali pam, n Duuma Naawuni, chɛli n taali pam maa. So chɛ ka ma n bini ŋɔ ka n nyɛ maliya ka bini ŋɔ ka n bɔri ni a chɛ. Our results. N nyɛ index number maa. Ai na nyɛ print mi tuma ya. Well na ya. Well na ya. What? Who else? Maliya paa. Where ka yɛn nyɛri zaa AA ka ti nyɛla mass ŋɔ bia. What? Damn it! Ka ʒi ku ku laɣim gam shɛli ni kuun niŋ a ni ŋɔ, ka ti bi kɔŋ a mini nyɛri zaa AA ka ti nyɛra mass din bi bi. Ɛhɛn, so ni kana ti zaani ya, n nyɛla bipuɣimbihi ayi shɛba ni yina kpe ŋɔ chana zaɣ waɣinli sani maa. N tɛhi so ni o gba results ka o kana ti deei maa yɔɔ. So a nya maa, a la ka o nya. To yɛma Alhaji ŋun ŋɔ yɛri o kpee maa ni o nyɛla din zaa AA ni amaa maths maths ko ka o nyɛ B. Hɛn? Ni o nyɛla di zaa AA ni maths ko ka o nyɛ B. Ah! Oh! Cha. A poya naa kuli ku yi hal nyin ka chɛma bɛ o. N yɛ Amirika mali a maŋ tabiliri maliya ka a zaɣisi ka zaŋ a maŋ soli zuɣu hali ka ti sabi exam o ni nyɛ shɛm ka a gba nyɛli bɛ o. Kɔpun kɔpun nyini to maa yɛli ni a baɣisiya n zaŋ ni paai university a tɛhi ni university lan bɛni ka JSS maa. Kɔpu n-kɔpili lan kani, a ku lahi tooi kɔpi. A malila kuruwa dari buku, nyamma fara lan kpim. Naawuni zuɣu n yɛl a mi ni pa zamba lan zuɣu m-po naɣ ni a ku chaŋ university maa, n naan bɔh a ka a baŋ ni n nyɛ so. Kaman shiri ku kuli liɣiri niŋ bia ni ka o ti nya shɛm, ka yɛn zuɣu ku kpim ŋɔ fara lan kpim ka a nya li. A bee n-nyɛ kobo di A dol o mi ni a dol o chaŋ nti mali o taɣiri a gbini, o da ka o dan diha bee ka laa, to dimbɔŋɔ bila n-nyɛ li, Naawuni zuɣu nyamma kɔpin kɔpin. Baba, naa be so m bi kɔpi o, o nyɛla o nyabu ka n gba nya n nyabu. A ku bo bee? Baba, o bi kɔpi ma. Baaba, ti nahimmi bipuɣiŋga ŋɔ maa mini o laamba pam. Ti nahim ba pam. Baaba, di yi di pa, di yi naɣ nyɛ kɔpibu, mani n-naɣ kɔpu. Di yi naɣ nyɛ kɔpibu, mani n-naɣ kɔpu. Di yi di pa bipuɣiŋga ŋɔ maa zuɣu, n ŋɔ n-di be dayiya nyuri dama ginda. Baaba, di yi di pa bipuɣiŋga ŋɔ maa zuɣu, n ŋɔ n-di be forest nyuri dama ginda, n-nyuri vari n-ginda. Di zuɣu baaba, di tu ni ti tim sandaani pam n-niŋ bia ŋɔ maa mini o laamba. Bia di yɛn mali ti halli ŋɔ maa ti tib o, di naan ku viɛli n zuɣu. Di zuɣu baaba, di tu ni ti tim sandaani pam n-niŋ bipuɣiŋga ŋɔ maa. Saara, zom a Duuma Naawuni zuɣu, chɛli n taali. Saa n daa bi mi mi ka niŋdi maa. M mi ni pa baŋ ŋɔ ŋuna Naawuni gaafara boli pɔi. M pala ŋun lan yɛn tum a chuuta. Saara, zom Naawuni, chɛli n taali paŋ ma. N ni tum a taali shɛlikam, nyin chɛli paŋ ma. Pumpɔŋɔ m mi ni a pa leela daŋ talahi ka ni zɔri ba saha la. Zom Naawuni, chɛli n taali paŋ ma. Saara, zom Naawuni, chɛli n taali. Haji. A nya bia ŋɔ maa ni yɛli yɛtɔɣ shɛli hal ni ti naai ŋɔ maa, yɛlimaŋli ka o yɛla maa. Yɛlimaŋli zaa ka o yɛla ŋɔ. Naawuni zuɣu o tumo zuɣu di yi di pa bipuɣiŋ ŋɔ zuɣu, a bia ŋɔ na shiri bahi ma. A ni yɛli ni kɔpu kɔpu maa, n kul zali kpe ŋɔ n-kul wum yi ni yɛli yɛtɔɣ shɛlikam zaa hal ti naai maa. Di nyɛla kɔpu bipuɣimbila ŋɔ n-sɔŋ a bipuɣimbila. Nyama lala exams hall maa ni, ti zaa daa bela nimaani. Bipuɣimbila ŋɔ n-daa nyɛ ninvuɣ so ŋun yɛn sabi naai yoma ka sabi lala answers nim maa n-niŋ pipa bili ni n-yɛn gari ka zaŋ ti a bipuɣimbila ŋɔ maa. Naawuni zuɣu ka ti zaa ha kul nyɛ lala fiilifiili. Ka n yuli n yi kpɛrila ni n nya maa zuɣu, m mi daa pun yɛla, Ye a ni niŋdi a binyɛra maa shɛm maa, silimiinsi booni mi dangerous game. A ni tooi ŋmɛ lala game maa ka di ti leei mia n-yili a kukoli ni. To din di yɛn yili a kukoli ni ŋɔ maa. Domi a kuri arizichi n-niŋdi binshɛɣukam ŋɔ maa zaa ka di nyɛla a dapuli ŋɔ maa ka a bɔri ni o deei ni o di ti za zaasi shɛli. To amaa zunzuŋɔ Naawuni yoma ka chɛ o dan bahila yuli maa din ni pa bipuɣimbila ŋɔ maa zuɣu. To di zuɣu alahichi yɛlimaŋli yɛra, Yi nahim bipuɣimbila ŋɔ maa pam nti ya. Yi nahim o ti paai shɛm maa, zuŋɔ dabisili ŋɔ di wuhiya ni kaman ka sokam zaa halli n-nyɛ yim. Domin yɛlimaŋli ka a bia maa ni pun yɛli maa, o ni di yɛn mali lala halli ŋɔ maa, hal shɛli yɛn mali ŋɔ maa. Eh? Dagbaŋ kpamba ni yɛli maa ni toya naan kum gari a bia. To di zuɣu di shiri tu ni tim sandaani niŋ di shiri tu lala. Master, a ni yɛli shɛm maa yɛlimaŋli ka a yɛli maa. A bi yɛli ka chɛ shɛli. Di shiri zani ka di nyɛla saɣada n-shiri sɔŋ maliya ka o paasi. To di saha Naawuni maŋmaŋ n-yɛli ma yɛltɔɣa maa, Yi yi bi saɣi deegi Naawuni ni yɛli shɛli maa ni di wahala. Dama a yɛli ni n niŋ saɣada fitina kam, yɛlimaŋli m mi shiri niŋ saɣada fitina. Di zuɣu di yi zani ka saɣada shiri niŋ suɣilo di nyaaŋa, Ka o mɔri m bia ti sabi paasi, ka saɣiri n sɔŋ m bia maa ka o paasi maa. Din ŋuna Naawuni wuhi ma ni kamani ŋun Naawuni ni bɔri shɛli n niŋda. N daa tɛhimi ni saɣada yɛn yoli la m bia maa, ka di ti nyɛla saɣada Naawuni ni laɣim ba maa, o laɣim ba mi ni o yihi ba ni saɣada kpe m bia maa kɔbili ni ka o chaŋ tooni. To di zuɣu saɣada yɛn labina ti zani kpɛŋŋo ka tim sandaani niŋ. Yɛlimaŋli, a nyɛla ŋun tum tuma pam. Naawuni ti a imaani. Di zuɣu Naawuni ni ti a imaani shɛli maa, n dihi tabili ni yi tim sandaani niŋ, a nyɛla ŋun yɛn chaŋ taali pam. Dama m mi ni taali ŋuna n-tum a taali. Di zuɣu Zoma Duuma Naawuni, a ni shiri ku yu m bia maa shɛm Naawuni zuɣu maa, m mi ni di yɛn nyɛ n zuɣu n-ŋmaari yi maliya yɛla ni, amaa a yoomi ni Naawuni zuɣu, di zuɣu ka a sɔŋ o ni Naawuni zuɣu maa. Di zuɣu ka n gba bɔri ni a chani ti a li paŋ ma Naawuni zuɣu, ka niŋ tumtumsa, di yi piri ma n tumtumtali zuɣu, a naan ku chani ti a zuɣu, chɛli n gba ti a li paŋ ma Naawuni zuɣu, ka n lee chaŋ ti tim sandaani niŋ a ba naa ma. Ni ni tum taali shɛli zaŋ chaŋ bɛ polo maa, ka bɛ gba chani taali paŋ ma. Di zuɣu Saara ni yɛli maa, Zom Naawuni zuɣu, chɛli n taali paŋ ma. Baba, m bi gbibi a taali. Mm-mm. N taali ŋuna a ku tooi ni a bi gbibi man yɛli yaa chɛli n taali paŋ. N ku bɔri ni a yɛli ma ni a chɛ n taali paŋ ka n nya suhudoo. Baba, di n chɛ a taali paŋ. To a nya a ni yɛli ni a chɛ n taali paŋ ŋɔ? To di wuhi ma ni kaman Duuma Naawuni n-laɣim a mini maliya maa. Di zuɣu n gba yɛn zani la kpe ka po n Duuma Naawuni ni a nya yi ni chani university shɛli maa, man yɛn yooi shikuru fees hal ka yi ti Wai Alhaji, a fama bahi. Alhaji, niriba maa bi gbaai ma mi zaŋ ma chaŋ ti kuma maa moto kɔbili ŋɔ zuɣu. Alhaji. Oi, Alhaji, a mi o mi? Na yi kurili m-bala. Bani po ti ni yo binshɛɣu ku dɔni maa. N tɛha bɛ zula moto nim ŋɔ n tɛha ka o taba maa guui ka ti gbaɣila ŋuna. A mi o fuɣisi fuɣisili shɛm, o fuɣisili n kɔhi kɔhi. Nayi kurili m-bala a mi o nini polo. N zuɣu ti luɣirila mɔɣu maa ni hali o taba maa be mɔɣu maa ni ti ni luɣiri ka bɛ zo ka ti gbaali o kɔŋko. Zori, a mi ma mi? Yaɣa a mi ma? Inspector, Naawuni ni nam ma niŋ dunia ŋɔ hali ni zuɣu man ni na ʒi nya afa ŋɔ. Wai! Ka n ku mi a ni lɔba? M bɔŋɔ a ni kuriti m-bahi ka a ni lɔba? Zaɣ yɛltɔɣa, a ka fuligu! Maleka, Alhaji ni yɛri ka a fo maa, a bi lan baŋ ma, a bi lan baŋ dada, Hamza, dada. Mani, a mi ma mi? Oh! Naawuni ni nam ma, man na ʒi n-goona nti chirigi a tamaŋ. Ai, nyama, zan iya ta yankuri, za ta, za iya jima, zo na duku. N daa bi mimi ni Naawuni zaŋ daa bi niŋ ni n kɔbili ni ni a sɔŋ mi m biɛhigu ka di chaŋ tooni. To man daa kul mila liɣiri n ni tooi niŋ kam, ashee Naawuni ni tooi zaŋ ninvuɣ so ŋun Naawuni ni bi ti n-zaŋ niŋ nyin liɣiri la n kɔbili ni ni o ti a biɛhigu tooni. Di zuɣu chɛli n taɣili n-lan pahi ka chɛ bɛ ni gbaagi n zuŋɔ. Naawuni zuɣu ŋ-ŋɔ mini maliya ka bɛ di yɛn gbaai maa. Di zuɣu Saara, wumma, mali ya shili ka n ti chaŋ ka n ti zaŋ ya tahi ka yi chaŋ shikuru. Naawuni yu a gba maa.